Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ haꞈ leh te hpanˍ taˍ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh te taˍ laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ sheˍ. Nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ nawˬ hk'aw laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a shiˍ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ k'o hk'e leh, haꞈ maˇ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpoˆ te leh maˇ jaˇ maˇ hkui te leh G'uiˬsha hpehˇ laˇ tcuh cawˬ leh le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e le ve chaw le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Siˉmonˍ meh ve Hpaˍriˍsehˇ chi ve teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yehˬ hk'aw lo awˬ caˇ e tuˬ ve htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ kuˬ piˇ k'oˆ piˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ caˇ e. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ kaꞈ, Siˉmonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ aˉ hk'aw awˬ caˇ e ve ceh maˇ k'oˆ le. Liꞈ hpu hk'aw Siˉmonˍ k'oˆ ve chaw chi ve hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw htaꞈ ma da ve chaw maˇ heˆ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a yiˇ te jaˇ ve, teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve htaꞈ te hpiˉ te yaꞈ maˇ hpehꞈ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ tiˍ leh shu htaꞈ nyiˉ tiˍ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ tcuh leh awˬ hk'a leh a shu yawˇ awˬ to maˇ k'awꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ chaw le. Yawˇ law k'o hk'e leh a shu yawˇ awˬ to daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ awˬ dawˇ leh, yawˇ hui te biˇ jaˇ tehꞈ oˇ hk'e te dawˇ ve chaw k'oˆ ma. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chaw oˇ hk'e le ve chaw. Chi htaꞈ pa taw leh, te maˇ cawˇ ve chaw, awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve chaw htaꞈ mawˬ law k'o kaꞈ suhˉ jeˬ leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ k'o te ve awˬ moˍ oˇ hk'e le ve. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ mawˬ le. Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve chaw htaꞈ shinˉ nyi htaꞈ te ve htaꞈ pa taw leh maˇ cawˇ k'oˆ leh venˇbaˆ g'aꞈ taˍ a moˆ g'aꞈ te ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh te le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ g'aꞈ hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve chaw chi ve hpaˇ awˬ hk'e laˬ leh awˬ hk'e leh tehˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve tehˬ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e dawˇ leh nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yuˬ leh htaꞈ pehˍ ve awˬ moˍ le chaw oˇ hk'e le ve hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ 36 htaꞈ taˍ laˬ laˇ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ ve chaw teˇ g'aˇ aˉ hk'aw awˬ caˇ ve k'oˆ laˇ ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le ve chaw le, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ ve chaw aˉ hk'aw awˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ ve aˉ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ caˇ chehˇ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ hkui sheh geh huˉ a leh hawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, haꞈ hanˉ ve chaw, haꞈ hanˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve, haꞈ hanˉ ve le, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw haꞈ hanˉ ve, daꞈ ve hk'aw haꞈ hanˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh awˬ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ aˉ hk'aw Yeˍsuˆ laˬ ve k'o, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ liˇ aꞈ a yiˇ te jaˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi daꞈ kehˬ tuˬ ve aꞈ a yiˇ te ve chaw. Chi htaꞈ pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh pehˬ tawˆ la ve k'oˆ ve le, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve pehˬ tawˆ la leh G'uiˬsha fuiˍ tehꞈ ve daꞈ ve awˬ moˍ oˇ hk'e le k'oˆ gaˇ ve chaw hpehꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e cawˬ ve oˇ hk'e tawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve aˉ hk'aw yaꞈ nyi haiˬ ve chaw, haiˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve chi, ngaiˬ ngaiˬ ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yaˇ miˇ ma chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ yawˇ lehˬ haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve Siˉmonˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ dawꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ htawˇ chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ lawn yawˇ shiˍ cawˇ neˬ. Yaˇ miˇ ma chi daꞈ ve chaw mehˉ a, yaˇ miˇ ma chi chaw haiˬ a, yawˇ htaꞈ maˇ dawꞈ tcuh cawˇ neˬ, yawˇ daꞈ ve chaw, yawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ a, maˇ daꞈ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ dawꞈ tcuh cawˇ neˬ tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve Siˉmonˍ chaw chi ve teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ hk'aˇ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ ve, maˇ k'oˆ tawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ ma chaw haiˬ hpehꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ Hpaˍriˍsehˇ ve aˉ hk'aw loꞈ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaiˬ ngaiˬ ve kanˉ maˇ heˆ k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o hk'aˬ leh loꞈ e maˇ hpehꞈ. Haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ law k'o loꞈ e maˇ haˆ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, suh kaꞈ suh teꞈ kaꞈ teꞈ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh loꞈ e maˇ heˆ law k'o loꞈ e maˇ haˆ ve. Awˬ lawn k'o hk'aˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve awˬ hk'aw ca loꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi chehˇ haˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw leh le. Teˇ maˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˍ ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ. Hpaˍriˍsehˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve awˬ maˇ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui nyi a nyi, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Eˍdenˍ hko aꞈ hpanˍ leh chaw yaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ tcuh ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˍ ceh teh piˇ ve mehˍ laˇ. Chi ma ma kaꞈ maˇ teh. Hko hk'aw ji cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve, Iˉsaꞈ k'a caˇ mehˍ k'oˆ leh teˇ maˍ ceh teh piˇ ve k'o, teˇ maˍ ceh teh ve kaꞈ chehˇ haˍ leh hpehꞈ haˍ ve pa taw taˇ te mehˍ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ te sheˍ ve. Chi pa taw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ k'awꞈ cawˬ law law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ haˍ jaˇ tuˬ le k'oˆ ve. Hk'e law k'o yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ aˉ hk'aw loꞈ e tuˬ ve yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ shaˍ ve, leh chaw chi ma ma kaꞈ yawˇ shaˍ ve, yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ daꞈ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ shaˍ ve. Hpaˍriˍsehˇ aˉ hk'aw loꞈ e tuˬ ve awˬ haˍ jaˇ, awˬ paˇ awˬ k'ai tuˬ ve neˉ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ. Leh mehˆ hpfuhˇ neˉ chi nyi ma haˆ cawˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi ve nyi ma haꞈ haˉ ve cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve a shiˍ leh kaˇ ve pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ aˉ hk'aw loꞈ e ve, yawˇ ve nyi ma haꞈ haˉ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'e k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh kaˆ hkanˍ tuˬ a ve, maˇ tuˬ paˍ kaꞈ cawˬ le. Tuˬ a ve k'oˆ naˉ mawˬ ve tuˬ a ve Hkriꞈ yaˇ te laˇ k'o a shaꞈ gaˬ laˇ k'o kaˆ tuˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ tuˬ maˇ hpehꞈ le. Awˬ pa awˬ e nyiˉ tuˬ tcuh ve pa taw leh tuˬ a ve kaꞈ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ lo hk'e k'oˆ ve k'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ, a shu awˬ to kaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve maˇ jaw k'ai k'oˆ ve. Ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ k'oˆ ve maˇ jaw k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Awˬ pa hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, maˇ haˆ k'oˆ ve. Chi teˇ pawˆ le, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw, kanˉ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ bon lawˬ a neˬ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. A lo chi teˇ g'aˇ chi kuiˬ, oˇ teˇ g'aˇ chi kuiˬ, maˇ maw maw. Nawˬ hui kaꞈ oˇ ve ki la haꞈ nyi ma pfuhˇ paˍ law k'o, lehˬ TV nyi chehˇ a law k'o g'aˇ hteꞈ nyi chehˇ tuˬ yoˬ le. Bawˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ dawˆ daꞈ chehˇ ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ bawˇ shiˍ g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ chehˇ a le, hteˆ daꞈ chehˇ a. Oˇ ve Olympic k'ai tuˬ ve te leh g'aˇ hteꞈ dawˆ daꞈ chehˇ, bawˇ shiˍ dawˆ ve ngaˬ hui nyi nyi. Oˇ paˇ awˬ dawˆ keu a laˇ k'o, chaw paˇ awˬ hk'a chi hta taˆ hta yuˬ leh awˬ dawˆ keu, hkoˆ keu le, chaˆ keu, toꞈ keu ve. Chi teˇ g'aˇ hta laˇ k'o, teˇ g'aˇ piˇ-oˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ hta k'o, yuˬ tiˍ maˇ hpehꞈ, chi maw yuˬ teh maˇ hpehꞈ yoˬ. Laꞈ sheh awˬ hk'aw le bawˇ shiˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ dawˆ daꞈ ve, bawˇ shiˍ dawˆ ve vawˇ le k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw chi maw maw yuˬ tiˍ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw nawˬ geh gaˬ law nawˬ kaꞈ haˆ g'a caꞈ taˆ ve, nawˬ geh gaˬ law nawˬ kaꞈ haˆ g'a hta taˆ ve k'o, nawˬ geh chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ. Chi maw maw chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Haˆ hta taˆ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ te leh oˇ k'ai tuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ yaw tuˬ ve ceh kaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw tuˬ ve ceh kaꞈ yaw maˇ haˆ. Chi ve teˇ g'aˇ hta keu, oˇ ve teˇ g'aˇ hta chi hta hpehˇ ve, a leh nawˬ te a, ngaˬ te a, oˇ te a. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kawˆ chehˇ ve k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ le. Shu maˇ leuˆ laˇ kaꞈ chi teˇ pawˆ bon lawˬ tuˬ ve k'oˆ laˇ k'o, k'awꞈ tsuhˇ suhˇ suhˇ k'oˆ hk'e le te leh le, ngaˬ leuˆ laˇ piˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ hk'e te che taˆ leh hk'a dehꞈ nyi a cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'e maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ chi bon lawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ a nyi, Oˇ htoꞈ mehˆ ve mehˍ le piˇ htaw hawˉ loꞈ e ve shaˍ te k'o shaˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyi a maˇ g'a le, oˉ k'oˍ mvuh ce teˇ moˍ k'awꞈ te shaˍ te k'o shaˍ oˉ k'oˍ maˇ cawˬ hk'e le k'awꞈ yuˬ ve mvuhˇ ce. Haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ Hkriꞈ yaˇ le. G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve chi kaꞈ maˇ haˆ ve. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ chaw yawˇ awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve, Hpaˍriˍsehˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ a viˉ baˆ taˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ chehˇ ve tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ hk'a gaˬ k'ai ve. Yaˇ miˇ ma shiˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ haˉ sheˍ. G'uiˬsha geh lo tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ haˉ sheˍ. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ huiˉ ma tawˇ maˇ yaw laˇ haˆ. Awˬ pa awˬ moˍ a k'o yaꞈ taw ve, awˬ e awˬ moˍ a k'o yaꞈ taw ve le, choˬ paˇ g'uiˬ hpaw e, awˬ paˇ g'uiˬ hpaw e te tawˇ kaꞈ maˇ yaw laˇ laˇ hk'e te leh, awˬ chi hk'awꞈ gaˬ kaꞈ tawˇ maˇ yaw laˇ k'o ha lehˬ a le. Maˇ ha lehˬ vaˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ a leh, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ haꞈ haˉ. Teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ yaw daꞈ jaw law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le. Shu a lehˬ ngaˬ maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ suh ve venˇbaˆ taˍ ve lehˬ maˇ heˆ, awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ taˍ uiˍ la leh chu hpehꞈ la leh, ngaˬ pa suh htaˇ hk'a gaˬ mehˆ cuˉ a leh bon lawˬ ve ngaˬ teˇ pawˆ g'a mawˬ jaw. Ngaˬ pa venˇbaˆ taˍ mehˆ mehˍ laˇ. Lawˬ puiˉ a ve naˍ maˇ lawˬ puiˉ a naˍ toˇ maˇ shiˍ naˉ na maˇ haˆ le awˬ pa leh. Ngaˬ pa nawˬ meh bon kaꞈ lawˬ mawˬ maˇ k'oˆ a maˇ haˆ k'o, yawˇ awˬ pa leh le. Suh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ pa bon lawˬ ve maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ e tuˉ mawˬ jaw jaˇ bon lawˬ ve le. Ngaˬ yawˇ lawˬ ca jaˇ lawˬ jaˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa k'oˆ ve chi mehˆ cuˉ leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ g'a mawˬ k'o, hk'e ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ pa k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi mawˬ gaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon lawˬ ve ngaˬ teˇ pawˆ g'a, G'uiˬsha naˍ uˉ te daꞈ ve ngaˬ teˇ pawˆ g'a maˇ mawˬ a ve k'o nawˬ dawˇ nyi. Ngaˬ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ maˇ jaˇ-oˬ, mawˬ-oˬ, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha geh tawˇ yaw tuˬ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ tuˬ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve ngaˬ hui maˇ haˆ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ le. Teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh ve. Ngaˬ hui awˬ hk'e le yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, chaꞈ chiˆ jaˇ ve shu mehˆ g'uˇ suhˍ haiˬ jaˇ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ma teˇ g'aˇ le le a lo ca k'oˆ la k'o hk'e leh sheˉ leh lawˬ lawꞈ ve chaw deˇ deˇ le. Ngaˬ hui ma laˬ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui ma ciˇ beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve kaꞈ hpaˇ htaꞈ na taˇ la jaˇ ve pa taw la ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi k'o, haꞈ lo diˬ lawꞈ lawꞈ ve deˇ deˇ le. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ e ve k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ hkiˉ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kawˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ haꞈ haˉ leh, a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve nyi ma te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tiˍ chehˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve G'uiˬsha. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ ve ngaˬ hui mawˬ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ caˍ leh te lawꞈ lawꞈ. G'aˇ hpfuhˇ caˍ leh te lawꞈ lawꞈ. K'awꞈ leuˆ piˇ a kaꞈ, venˇ hk'aw leh chaw venˇ hk'aw leh bon teˇ nyi shehˆ pawˆ awˇ pawˆ maˇ te lawˬ leh chehˇ a ve le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'e la k'o, shiˍ iˉ coˇ caˇ ve te htaˇ gaˬ laˇ k'o, bon lawˬ ve te htaˇ gaˬ laˇ k'o, teˇ g'aˇ k'a ve nyiˇ g'aˇ k'a ve cawˬ le, a poˍ hk'ai ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve hk'e le ve cawˬ, chaw maˇ cawˬ leh, liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a ve k'awꞈ leuˆ piˇ a kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a la k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ piˇ a kaꞈ k'awꞈ deˇ ve k'oˆ kuˬ paˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'ai k'a meh maˇ ca ca kuˬ le hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh mehˍ laˇ, oˇ ve kuˬ paˍ k'a chiˇ mvuh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh, liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ leh k'a gaˇ jaˇ cawˇ ve chaw, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ k'awꞈ yuˬ tiˍ leh k'a maˇ haˆ ve. Ngaˬ laiˉ pawˆ Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ chehˇ ve cawˬ le. Tawˆ la leh teˇ g'aˇ k'a ve k'oˆ leh, chaw tawˆ la leh g'uˇ suhˍ k'a leh huˉ a leh k'a htaˇ gaˬ-o. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui hk'e le awˬ hawˉ chi hk'e te mui a ve chaw, chi hk'e le ve ngaˬ g'a k'oˆ puiˉ jaˇ, oˇ hk'e le liꞈ hkawˇ k'a ve ngaˬ k'a puiˉ jaˇ, oˇ hk'e dawˇ ve k'o, maˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ngaˬ k'oˆ puiˉ jaˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'awꞈ huˉ la leh k'awꞈ te la laˇ nyi. Teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ laˇ k'oˆ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ le nyi ma hk'aw. Yawˇ hk'aw yawˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, hkui tcuhˉ k'o chi hk'a shaˍ te k'o shaˍ biˇ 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 k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'o guˆ daꞈ la ngaw ngaw le keu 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 keu. Yaꞈ shu htaˇ hkiˇ taˍ haˉ ve oˇ ve kaꞈ k'awꞈ leuˇ meh te k'ai te la k'o, tiꞈ hkawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e naꞈ k'awꞈ te kaˇ laˇ k'o leh, teˇ pawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e te hk'aˇ taˍ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh, liꞈ hkawˇ k'a hkiˇ taˍ k'a laˇ k'o kaꞈ yaꞈ e ve k'o, teˇ pawˆ yaꞈ e g'awˬ caˍ vaˇ, nyiˇ pawˆ yaꞈ e toˇ shaˍ te k'o shaˍ hkui tcuhˉ k'o kaꞈ viˇ jawˇ meh le hk'e kaꞈ te piˇ-oˬ. Cawˇ caˇ leh g'awˬ k'a peuˬ ve, hto liꞈ hkawˇ k'a yaꞈ leh mvuhˇ k'awꞈ mui a paˍ chi k'awꞈ g'uiˬ ve k'o, teˇ paˇ g'uiˬ a k'aw k'a, maˇ hk'aˇ maˇ hkui k'o ca te ve k'oˆ leh k'awꞈ g'uiˬ ve, uiˍ yawˬ jaˇ ve awˬ mvuhˇ mui a paˍ yoˬ k'o, shu hkui tcuhˉ k'o viˇ kaꞈ tawˆ la haˆ ve le yoˬ. Mvuhˇ mui a tawˆ la kaꞈ maˇ haˆ haˆ ve kaꞈ shu a k'awꞈ g'uiˬ chehˇ sheˍ ve chaw, te maˇ haˆ haˆ ve kaꞈ shu haˆ ve a k'awꞈ g'uiˬ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, g'uiˬ yawˬ jaˇ ve chaw mvuhˇ mui a paˍ k'o, piˇ htawꞈ hawˇ boˆ vaꞈ e cawˇ ve le yaꞈ taw jaˇ cawˇ tawˆ e kaꞈ maˇ haˆ ve a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ maˇ te gaˇ ve, te bawˬ jaˇ ve. Ngaˬ hui haꞈ hanˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve ceh kaꞈ ngaˬ hui te maˇ haˉ sheˍ law k'o hk'a leh dawˇ nyi tuˬ ve. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ awˬ to maˇ daꞈ kehˬ ve chaw haiˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ Hpaˍriˍsehˇ aˉ hk'aw loꞈ e tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve tehꞈ shiˍ leh loꞈ e tuˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ hkiˉ leh loꞈ e haˆ ve, haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ hanˉ k'oˆ ma. A lo, ngaˬ 1000 g'a ve 100 keu k'o 900 hpehꞈ ve k'oˆ ma le. 900 chaw 1000 maˇ biˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ yehˇ cawˇ ve 1000 pa taw leh keu maˇ haˉ, 100 chi kaꞈ chi yuˬ tehꞈ shaˍ shawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ te a, maˇ heˆ kaꞈ oˇ 100 pa k'awꞈ te a. G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ haˉ-oˬ k'oˆ ve, hkiˉ ve le maˇ lawꞈ e la ve yaꞈ hkiˉ ve, hkiˉ ve maˇ g'a yehˇ la ve yaꞈ hkiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, haꞈ hanˉ ve Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shuˍ law k'o hk'e leh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ daꞈ kehˬ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve tehꞈ shiˍ ve pa taw leh, hpehꞈ haˍ jaˇ kuiˬ, dawˇ haˍ jaˇ kuiˬ, kawˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hkanˍ loꞈ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve, haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ haˆ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh haˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw haꞈ hanˉ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Pawˍ taˍ ve laˇ venˇ, pawˍ a ve laˇ venˇ k'oˆ e kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a laˇ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ pon hkui tcuhˉ teh leh awˬ vuiˬ cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a laˇ ve G'uiˬsha ca ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ve te hk'aˇ k'oˆ law k'o, pawˍ peuˬ k'oˆ e haˉ k'ai peuˬ. Shu nyi a nyi leh G'uiˬsha mawˬ tuˬ ve awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve awˬ pon hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha paˇ lo bon kuˬ lawˬ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ pon G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Haꞈ hanˉ leh chi hk'e le ve awˬ pon dawˇ chiˆ gaˇ cheˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ aꞈ leh kanˉ te chehˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, haꞈ hanˉ ve Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui haꞈ hanˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh a, yaˇ miˇ ma chi hk'e te haꞈ hanˉ ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi haꞈ hanˉ ve nyi ma cawˬ ve ceh teˇ mehˆ, meuꞈ ve shiˉ ve le, หิวกระหาย, meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, aˬ ma pa taw leh chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw, liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ca nyi nyi, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ ve mawꞈ k'aw k'oˍ ngaˉ k'oˍ g'a ve hk'e le, hk'aˬ k'oˍ k'oˍ ngaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ e caˍ laˇ k'oˆ ve. Ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ e caˍ laˇ k'oˆ ve. Nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aˬ k'oˍ k'oˍ ngaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ e caˍ laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chi maˇ heˆ piˇ la leh pehˇ ve mehˍ, taˇ k'awꞈ lawˬ jaw mehˍ, pehˇ ve mehˍ, taˇ k'awꞈ k'oˆ jaw mehˍ, pehˇ ve mehˍ, taˇ k'awꞈ te jaw mehˍ, ngaˬ awˬ bon maˇ piˇ laˇ gaˇ, chi hk'e maˇ k'oˆ. G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ peuˬ awˬ bon yawˇ cawˬ ve awˬ bon oˇ ve chi peuˬ a maˇ biˇ maˇ leh, g'aˇ hteꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le paˍ, meuꞈ ve awˬ ceuˬ chi paˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw leh, haꞈ hanˉ ve mehˉ ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve, cehˬ hk'awꞈ hk'e leh ngaˬ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ puiˉ-oˬ, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ g'a-oˬ, nehˉ hk'awꞈ k'o chi aꞈ kehˉ kaꞈ bon lawˬ a leh na-e g'a ve, nehˉ hk'awꞈ k'o chi aꞈ kehˉ kaꞈ bon lawˬ a leh G'uiˬsha ngaˬ hpeuꞈ maw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ mawˬ gaˇ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le suh haˉ leh teꞈ tu la ve kaꞈ ngaˬ hpehꞈ nyi gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw meuꞈ ve nyi ma, G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ gaˇ ve nyi ma, G'uiˬsha awˬ hk'aw hpfuhˇ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha hpfuhˇ daꞈ gaˇ ve nyi ma chi hk'e le ve cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Bon ceh lawˬ g'a ve le. Laꞈ pehˇ pehˇ kuˬ e te, vaˇ nyi ve, nawˬ hk'e bon ceh g'a lawˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ bon kaꞈ lawˬ haˉ-oˬ k'oˆ le. A lo ngaˬ hk'e le cheuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh chi hk'e ceh tehꞈ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Nawˬ bon lawˬ haˉ awˬ k'o, bon lawˬ haˉ ve hk'oˆ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ. Nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la ve oˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaꞈ k'aw toˇ k'ai htaˇ awˬ meuꞈ leh, maˇ nawˇ cehˬ teˇ cehˬ mawˬ leh, awˬ shiˍ ca shaˉ caˇ tehꞈ te leh k'ai ve. Maˇ nawˇ cehˬ oˇ ve awˬ hpaꞈ nawˉ te leh awˬ paˇ k'awꞈ ca nyi awˬ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ nawˇ a piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui ve le yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o, awˬ shiˍ taˇ k'awꞈ nawꞈ loˬ k'oˆ piˇ a pa taw maˇ nawˇ cehˬ oˇ ve suh. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh puiˉ a leh, awˬ hpaꞈ nawˉ e ceh te leh nyi ma sha jaˇ ve te k'o awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. G'uiˬsha chi hk'e mehˆ nawˬ awˬ hpaꞈ nawˉ e hpehꞈ law k'o awˬ shiˍ kaꞈ k'awꞈ nawꞈ tcuh gaˇ ve. Le, loˍ ve hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ, loˍ ve hk'e le caˉ caˇ g'a tuˬ, loˍ ve hk'e le meuꞈ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ hpaꞈ ceh cawˬ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Awˬ shiˍ nawꞈ a ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve awˬ hpaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Haꞈ haˉ ve ceh tiˉ mehˆ nyi ma awˬ hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la gaˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ la gaˇ ve, ha lehˬ tuˬ te ve, g'uiˬ yawˬ tuˬ te ve k'oˆ laˇ k'o, po htawˇ hk'a biˇ k'ai mehˍ le. Ngaˬ hui bon pawehˇ htaˇ kaꞈ ca nyi nyi. Hk'aw sheuꞈ te ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, meuˇ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ, hpu taˇ taˇ tuˬ ve, hpu taˇ shaw tuˬ ve a hkaw a ciˉ piˇ a k'oˆ leh, hk'e, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ geh a hkaw a ca loꞈ e leh hpu taˇ g'a shaw k'o, oˇ hk'e htaˇ k'oˆ ve po htoˇ hpu taˇ g'a jaˇ ve law law k'o, chaw nyi la maˇ jaˇ ve pa taw, hk'aw sheuꞈ te htaˇ gaˬ k'o leh ha lehˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu ve mehˍ, chi teˇ pawˆ bon maˍ mehˍ k'oˆ pehˇ k'o, po htawˇ meuˇ hk'awˇ kaꞈ tawˇ yaw la ngaw k'ai le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a g'aˇ hteꞈ na gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a g'aˇ hteꞈ na g'a gaˇ ve nyi ma. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a law k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui te cawˇ maˇ te cawˇ ve G'uiˬsha ponˬ laˬ ve awˬ hinˉ hk'awꞈ hpaˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve k'o, chi ma ma. Chi ve awˬ g'aˇ nyi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, bon lawˬ leh G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve, bon lawˬ leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ ve chaw, chi ve awˬ leuˉ maˇ tawˆ e mawˬ ngaˬ nyi a ve teˇ kaˬ le le kaꞈ, chi ve hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, k'oˆ laˇ k'o chi ve hk'aw chehˇ ve, chi ve awˬ ceuˬ chi ve hawˍ daꞈ ve, chi ve maˇ hawˍ daꞈ leh G'uiˬsha yaw laˇ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, bon lawˬ leh haˆ g'aꞈ loˍ ve neˇ yoˬ. G'uiˬsha chi yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ peu daꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˆ daꞈ ve, yawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te maˇ yaw. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui henˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aw ve k'oˆ laˇ k'o, po htawˇ suh e loˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ le. Taˇ te loˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ gaˇ ve, na g'a gaˇ ve, meuꞈ ve shiˉ ve maˇ cawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw tawˇ ca yaw daꞈ chehˇ le, kaˇ laˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, g'awˬ k'aˍ ve k'oˆ ve hk'a, suh laˇ ve shiˍ kaꞈ puiˉ teˇ g'aˇ suh kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ suh kaꞈ shehˆ g'aˇ laˬ leh awˬ g'aˇ hteꞈ hkanˍ nyi hkanˍ te ve cawˇ maw le. Haˉ k'oˍ k'oˆ ve chi naˇ jaˇ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve mehˍ, taˇ loꞈ e mehˍ k'oˆ ve chi puiˉ kaˇ laˇ shiˍ k'o g'aˇ hteꞈ loꞈ e gaˇ ve oˇ g'aˇ hteꞈ, teˇ g'aˇ suh kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ, nyiˇ g'aˇ suh kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve shiˍ gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve le kaˇ laˇ chi. Chi pa taw awˬ leh meuˇ shiˍ htaˇ hk'a geh, awˬ chi chi hk'e ve law k'oˆ g'a htaˇ hk'a geh te k'oˆ kaˇ laˇ chi. Nyi ma awˬ hk'aw le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ meh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ tehˬ ve yoˬ leh hk'aˬ le G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ meh yoˬ laˇ hk'aˬ le ngaˬ g'aw nyi kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, shiˍ gaˇ ve nyi ma. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve, cawˬ ve yoˬ, jeˬ meuˇ duˇ tehˬ ve le chi maˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ neˇ htaꞈ g'aꞈ g'a ve yoˬ, g'aꞈ g'a ve caˇ liꞈ ceh oˇ tehˬ ve hpuiˉ le, ngaˬ hui ma caˇ liꞈ a yeˇ maˇ te. Meuꞈ ve shiˉ ve meuꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ la gaˇ ve maˇ cawˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ co e k'oˆ ve pa taw, Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e kanˉ te leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ laˇ chehˇ, g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve tehꞈ yawˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o lawˬ hkawˇ gaˇ jaˇ ve, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ jaˇ nyi ma hk'aw meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve pa taw leh, kawˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti kaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh loꞈ e g'a ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Haꞈ haˉ ve nyi ma, meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma cawˬ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, te tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Te tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi hk'aˬ hk'e te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ chi ve htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui sheh htaꞈ pfuhˍ piˇ haˆ ve. Naˍ manˇ hawˉ chi ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui sheh htaꞈ pfuhˍ piˇ haˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o te tawˆ la haˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o tanˇ haˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o awˬ yanˇ piˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ awˬ k'ai g'a ve, te tawˆ la ve taˇ heꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hpawˇ heuˆ daꞈ leh, nawˬ awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh, ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, nawˬ ve awˬ hpawˇ chi nawˬ htaꞈ haꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la leh nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ ve teˇ ceuˬ teˇ pawˆ e kaꞈ nawˬ maˇ mawˬ jaw law k'o hk'e leh, nawˬ nyi ma sha laˇ. Maˇ ha lehˬ mehˍ ve le. Ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi, hawˉ hk'aˆ paˍ chi, nawˬ chi ngaˬ haꞈ ve k'oˆ kaꞈ e leh nyi k'o, mawˬ ve leh k'o nyi chi hk'e haꞈ ve chi, chi hk'e haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hk'e ceh teˇ baˬ hawˉ hk'aˆ paˍ chi le tawˇ yaw ve chi hk'e ceh, a yehˬ maˇ te mehˍ. Haꞈ ve k'oˆ ve chi, Tcuhˉ caꞈ a yeˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'aw maˇ cawˬ le. Awˬ lawn k'o chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'aˬ hk'e gaˇ le. A yeˇ te laˇ ve le. A yeˇ te laˇ ve yaˇ miˇ ma chi haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, naˇ htaˇ nuˆ htaꞈ nawˬ le hteˇ hkawˇ k'o, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ miˇ ma chi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ miˇ ma chi ngaˬ a yeˇ te piˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e le ve yaˇ miˇ ma chi dawˇ cawˇ ve ceh k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi oˇ hk'e maˇ dawˇ cawˇ. Lawˇ hpiˇ hpehꞈ oˇ hk'e maˇ dawˇ cawˇ le hawˉ hk'aˆ paˍ chi. Chi pa taw leh heuˆ daꞈ ve k'oˆ leh teˇ geh chehˇ a laˇ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ nawˬ haꞈ ve mehˍ, nawˬ ngaˬ haꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ gaˇ mawˬ gaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve mawˬ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ dawˇ haˍ law law e ve Hpaˍriˍsehˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ k'ai haˆ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve oˇ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ naˍ maˇ hawˉ pfuhˍ leh, oˉ k'oˍ mvuh yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ku shaꞈ shiˆ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi maw maw gaˬ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui coˇ caˇ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve haꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ ceuˬ te-oˬ le. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maꞈ cawˬ le, hk'aˬ hk'e ceh cawˬ le. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ ve coˇ caˇ leh te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ yonˍ ve pa taw, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ tehꞈ ha lehˬ piˇ-oˆ tehꞈ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw piˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ heˆ laˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ ha lehˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ, nawˬ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi tuˬ awˬ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. Te tawˆ la haˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui veuˇ daꞈ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la gaˇ ve, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la g'a htaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chaw, chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ca maˇ g'a chehˇ ve law k'o, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi mawˬ k'awꞈ hpaw piˇ leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ taˍ ve awˬ ti htaꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, Awˬ pa G'uiˬsha, naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ jiˆ loꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la taˍ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ to awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˇ chehˇ hk'aˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hpu G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.